Yalo no kinpé. Ngo kolok awo nam ténam tongot, ngolukké ténam jonmo goto ténam. Jonai jonmo goto. Ngokké Jonai jonmo goto, ténam jonmo goto. Nolum ngoluka, ayo ko ngolu sob, ira bum bujai ka ngo, misa kom luyo, bum hin bujai ka. Je ngo kosop gelang ngo nolum. Hello, kumríksudung appíng ngok channel kané takam ngo Mimajan channel sopo suro nolu kolopé anu video ko bumal gítungku. Sé anu video sé ngolukké Jiubiri émna kangkinnam Ananta Tayeng, Gogamukh train station to ijirangé sokup solabla démana paktom na kinnadung. Odokké so kapila démton mane bím ajjoko sé News Live-or agot kapé lubisutuji édém ajjoko talík polai bík agom dém. মানে ইটো কয় অসমবাসীয়ে এয়া, কাংকান। Nolu ক'লে হ'ল, নকয় নাম আমি সুধিম, তোমাৰ নাম ক'লে হ'ল। কি নাম তোমাৰ? মোৰ অনন্ত টায়ে আচল নামটো, আৰু মোক মিচিঙত চবে জিবুৰি বুলি চিনি পায়। মই এমাহ হৈ গ'ল, এই বাইদেউবিলাকক নুসুধাকে মই ট্ৰেইনত কালেকশ্যন কৰিলোঁ। তুমি ল'ৰা না ছোৱালী কৈ দিয়া ডাইৰেক্ট। মোৰ বডিটো ল'ৰা, কিন্তু মনটো ছোৱালী। ডাইৰেক্ট কৈ দিয়া, ল'ৰা মানুহ বুলি কৈ দিয়া। কিয় কম? মই মনটো ক'ব লাগিব না। মনটো কবি, মনটো ছোৱালী হয়, কিন্তু ল'ৰা হয়। অ, ল'ৰা হয় মোৰ। অ, লিংগ আছে নাই, সেইটো কোৱা। ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? ঘৰ ক'ত আপোনাৰ? মোৰ চিলাপথাৰ লক্ষীত। অ, আপোনাৰ নামটো? মিচিং সমাজৰ পৰা যথেষ্ট ৰেচপেক্ট পাইছিলে, ভিডিঅ' কৰিছিলে, নাচিছিলে, গাইছিলে। তো এইবিলাক নকৰিলেতো তুমি চলি যায়। কিয় এনেকে কৰিব লাগে? তোমাৰতো বহুত ভাল নাম এটা আছিলে মিচিং সমাজত। হয়। তোমাৰতো এতিয়া নামটো বহুত তললৈ গুচি গৈছে। মানে, কি কৰিম আৰু, ভাল পালে। পুলিচে ধৰিছে নেকি আপোনালোকক? পুলিচে ধৰিছে? পুলিচে ধৰা নাই আমাক। So odokké ngok palor pora Ananta Taye, Jiburi, no mane édémpin ager kídídém siro kídík gerkup lagimabo, যিহেতু মানুহৰ ভুল নথকা নহয়, ভুল আছে। Édémpin ekdom no mane émpé, ngolukké mane, YouTube lo aipé lenna no, nok channel dém kalang ngolu appíngé mane sé tani sé aipé yirmo jodung, videoৰ জৰিয়তে ngolum aipé mépomodung émna méldung ngai no, তাৰ মানে ibat gíbat do malang sémpikan. Ngok palor pora sémpé lupadung no, siro kídí édémpé mane okkaipé lagimabo, no okkom na lusutu no okkai do. Raij agollo mane, media agollo na. No mane tani dé milbongé asin dé mélot gílot dé mane néng. এইটোতো কেতিয়াও হ'ব নোৱাৰে। No Jiburi হিচাপে কিয়াতো হ'লে Jiburi হিচাপে no famous হৈ আছে, nomto ngoluk area kídí sésin gogla aipé nom mane, songkindak, pakindak, édémpiné acting ém ijodak, pusuri ém ijodak émna nom gogdungai. Émpidak do এইবিলাক আজিৰ পৰা বাদ দিয়ক, ngok palor pora nom lupalíkdung ngok Mimajan channelৰ palor pora, no mane, édémpé, édé ijira émna mane okkai gela, lusu gela, train no gela, train station no gela, okkai namdém mane poisa tuli namdém আজিৰ পৰা বাদ দিয়ক। কাৰণ কিয় émna nokké thinking টো হ'লেই নহ'ব, nokké লিংগ already mane milbong. সেই গতিকে ngok palor pora édémo lupadung, so mane no আজি তাৰিখৰ পৰা édé tulinam system dém lépaktoka, ékémamílo আৰু mane ভয়ানক পৰিস্থিতি হ'ব পাৰে। সেই গতিকে ngok palor pora luyin dé dobo no, agotké system dém kapé itungaji, agotké video kídí kapé bidungaji, kapé natok mallen gela video mo léngkandungaji, édém bitokuka émna lupalík gela, ngok video sém sém polok ladung. Sa, aipé.